mo ha, huwag kang maingay. Ang sweet ni Nora, meron siyang kandila. Go! Okay, kaya ipapasa naman yan sa atin. Mabuti ginagawa mo ito. Ay. Dalawa ba to? O kasi si Catherine din eh. Ba't ako? Ah, Divine Music! Hit lang. Tayo na talaga. Music na Divine, YouTube. Ano? Oh, di kombucha sa ML. Hindi kasi nasimulan ko na. Ano pa music? Ito. Pag tinigil ko to, laros lang. Gulo. Pag hindi mo tinigil yan, titigil na yung ano. Gutom na ako! Titigil na yung buhay mo. Tawa-tawa. Oh, go! Divine! Happy birthday pa nga eh. Yung apoy, lan, apoy. Lan. Oh, masunog pa tayo dito? Apoy pa, yung isa pang apoy. Happy birthday to me. Go, 3. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Bati ikaw, bati. Kanta ikaw. Kanta tayo birthday ayaw. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Wish, no wish na. Sabi? Na! Kain na na. Ala, ang dami naman yan. Tama na. Ano kasi? Dalawa nga yan, hindi pa niya pinagsawa. Ano, ikat pa? Happy Happy birthday, Kat, belated. birthday, Catherine! Walang tulog eh. Anong tunog? Hayop na talaga ginayong pa. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Ay, kapag sila. Lola, Catherine! Oh. Day.